DJM TV. Better sabilicious country people, una good morning, una good afternoon, una good evening, una good day. Anytime when e be say the time be so, wey una take dey watch us on top our ogbonge station wey be DJM TV. Na correct mind I take welcome una to DJM ogbonge day-to-day tori update for inside our correct TV station, DJM TV. My name na Stanley Okocha. Na me wan yarn una the ogbonge tori wey don shele for this time. The tori wey we get for una for this time come from Orlu and Orsu wey dey inside Imo State for the south east part of Naija, sake of the Naija sojo wey don give update for the clearance wey dem dey do for inside thick thick bush wey dey for inside Imo State. According to the talk talk person for the Naija sojo wey im name be Lieutenant Babatunde Zubairu, im yarn say dem don arrange one join join khaki operation wey e be say e get people from the Naija sojo, Naija Air Force wey be NAF, and Naija Olopa to take vandalize and gwegwelize the people wey dem suspect say be the members of the Eastern Security Network, ESN, wey e be say the Indigenous Peoples Republic of Biafra, IPOB, don arrange for inside Imo State. Our tori man wey e dey for ground for the 34 Artillery Brigade of the Naija sojo wey dey for inside Obinze confirmate say the offensive dey shele for inside Orsu local government area wey e dey for inside Imo State and all the communities wey e near am. Lieutenant Babatunde Zubairu yarn say the operation na because of the intelligence informate wey e be say dem get wey yarn say the IPOB security side wey be Eastern Security Network, ESN, don dey build camps wey law no support for some areas inside the state. E come yarn say the Naija sojo don enter and vandalize and scandalize the camps sake of say the way dem take dey plan their activity na wetin go cause wahala and jibiti for inside Imo State. E come yarn join say the khaki operation wey e be say dem don dey do so no affect anybody wey be indigene or wey dey stay for the area, so far the person no get hand for bad bad thing and e no get hand for jibiti and e no put body join the Eastern Security Network wey be ESN wey IPOB arrange sake of say na inside bush and even na inside the thick thick bush where the camps dem dey, na there dem dey face to go scatter. And e come yarn say e no see how wetin dey shele for inside bush bush na go come dey affect citizens wey dey follow as Naija law yarn make dem dey do and make dem dey follow dey run their business. For inside the matter, the Ohanaeze Youth Council wey be OYC, wey be the youth side of the highest socio-cultural organization of the Igbo people wey dem dey call Ohanaeze Ndigbo, don yarn their mind sake of the sojo wey dem sight for inside Imo State. This one na as the Ohanaeze Youth Council, OYC, national president wey im name be Igboayaka O yarn say na big big lie lie na im be the media tori wey be dey confuse people say sojo don use style style enter Imo State come begin dey bombard and kpai many people wey be say dem be indigene of Orsu and Orlu town. Im come yarn join say the sojo dem dey follow the way dem suppose use to take burst burst any matter wey no follow law, sake of say na wetin law dey against na im dem dey look after. Im come yarn say for the way dem take see am and the way dem take hear am, say na only the camp of people wey e be say the sojo people believe say dem get connection with the IPOB Eastern Security Network, wey be ESN, dey stay, and na there na im dem dey go straight to go scandalize. Mr. Igboayaka come still yarn say na people wey e be say dem no dey do any better better thing, na so so to dey thief thief and to dey do gbege for inside the Imo State, na im the soja people dey face. For inside the security wahala wey dey trouble Naija, the Kaduna State governor, wey im name be Malam Nasir El-Rufai, don join put im mouth for the matter and say how dem go take find correct solution wey go fit come bring the security wahala to very good end. Im yarn with tori people today, and as im yarn, im yarn say na three things na im go wan chook mouth put, sake of say those three things na im believe say go fit come bring better and correct solution to the security wahala wey be say e dey look anyanya for Naija people face. According to the Kaduna State governor, these three things wey im wan chook mouth so, im yarn say if the federal government fit arrange dem as im dey yarn dem so, security no go be wahala again. As once the federal government follow dem, security go come dey wella as e dey for olden days for inside the country. The number one wey im yarn be say make the Naija government arrange federal, state and community olapa separately, because the one wey e be say olapa dey get instruction from the centre no go fit give Naija security the way e suppose. E come say if you look Naija the way e be now, Naija na one very big country, and the people number wey e dey for inside Naija don plenty pass the one e be say na one olapa wey e dey for centre, wey go dey get instruction from centre, na im go fit still dey give security to the number of Naija people wey be say e don increase as time don pass. Im come still yarn say make the country touch touch the constitution so that dem go change some side of the constitution wey concern control of oil and gas, mineral and mining. E come yarn join am say make all this one dey for state government hand, as e be say land don already dey for their hand sake of the Land Use Act of 1976, wey e give the state government power to take dey use to better the life of the people wey e be say dem dey inside the state. Im come still yarn join say once this one happen, na the next thing wey the state government go dey do na to dey pay wetin dem dey call royalty and tax to the federal government and even into the federation asset. The number three, according to Governor El-Rufai, na im be say make the federal government correct the mistake wey dey wunjure the Naija people as one country wey be federation, and come dey use judiciary wey e be say na the centre na im dey control am. Im come summarize im mind sake of the solution to insecurity matter wey im don yarn since as state olapa number one, give state control of all minerals wey dey their state number two, and share the judiciary make e be say state government go get their own judiciary and even local government go get their own judiciary. Im come talk say all these things wey im just yarn so no be to keep am for tomorrow, no be to keep am for later, but na to do am today, na to do am now now. Im come add say if the federal government do all this one, security matter go come dey solid for inside Naija. Mr. El-Rufai come still yarn say the matter of banditry na national wahala, and so make every person wey the matter concern cool their temper and make dem mind the way dem take dey yarn put mouth for the matter, sake of say the way dem take dey take am so, if dem continue, the thing na wetin dey cause bad bad blood and to dey divide divide the country people wey e dey for inside Naija. Country people, na here our tori for knack ground again, as we don take yarn am and as e take shele. We wan thank una for the time wey be say una don take dey watch us, and we wan beg una make una like, Make una comment for our tori as e take shele. How e be for your mind as you take hear am so, as you take see am so? Make you share am with us for our comment box, and make you no forget to subscribe for all our social media handles. All na DJM. Until next time, we go come your way again. My name remain Stanley Okocha for DJM TV News. Una. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news update. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV.